Ti'n methu gael cookout heb hot dog na. So, dwi wedi dod fyny'r lôn i Butchers yn Llanrug sydd wedi ennill llwyth o awards am ei sausages i drio neud un yn hun. Yo, yo Cal. Sut wyt ti, Chris? Sut wyt ti, iawn sdi? Reit da, mae'n dda yma. Dwi'n busy, dwi'n barod ar ei sausages, ie? Barod amdani? Dwi'n fi blend fy hun. Fath o sexy rub sausage mix yn dweud fama. Bryn, di'r boi sausage? Iawn, Bryn. Sut wyt ti, Chris? Neis gweld chi. Da chi'n iawn? Eitha, croeso. Chi'n brysur. O, mae lamb chops edrych dda hwnna. Werth i gweld. Yes. Wel, da ni barod amdani. Sausage time. Da ni. Yes. Da ni'n neud sausage. Iawn. Da Show me the way. Mae Bryn di bod yn neud sausages o fama ers ma'n hogyn bach. So os mae yna rhywun yn gwybod sydd yn neud bangar o sausage, fo di hwnna. Reit ta. Dyna ni'n rearing to go. Waw, ei, set-up cool fama, set-up da. Deutha chwi mwy am y sausages da chi'n neud fama. Wel, maen nhw gorau yn y byd. Gorau yn y byd. O, hynna pan dwi'n gweld chi. Dyn ni'n ffodus iawn, mae Carl, bartnar i ni yn y busnes, mae o'n magu moch ei hun. O, brilliant. O, chi dim byd gwell na beth lleol. Mae'n dod trwodd yn y blas, ynddi? Mae o'n, mae o'n. Moch hapus, yn moch blasus. A, gwy mowr, ia. Butchers hapus. Iawn, dwi'n busy na fi'n, dwi'n Na busy. fo, na ni ddechrau. Na ni ddechrau, ia. Na ni ystyn. Deutha chi be i ddeud. Gig a ballu. A, wan. O, hynna dwi isio. Ddim marbling ar y moch na. O. Be o bryd hwn da cael, ti'n cofio? Oxford Sandy Black, yna. Oxford Sandy Black. Wedyn mae'n reit traddodiadol, ti'n cael lot fwy o marbling, a mae'n cymryd hir i dyfu. A wedyn ti'n cael lot fwy o flas. Reit, fel mae'n Sais dweud, let's crack on. Let's crack on. Ar ôl minsio'r cig, mae Bryn yn adio chydig o rust traddodiadol i helpu beindio'r cig at ei gilydd, cyn i fi adio spices fi. So mae bach o fennel yno fo, paprika, cayenne pepper am kick, bach o halan, pupur. Mae'n adio touch o ddŵr cyn cymysgu bob dim yn dda. Oh, next level sausages, yes! Na fo. So, a ni fo drosodd i fama. Be dyn ni'n drio neud rwan, di? Blicho fe mewn, a ti'm isio aer, fatha tylla aer, so... O, na iddo fo. Iawn. Ga i do? Gei, siŵr, gei tad. O, ti'n teimlo'n presio, os ti'n methu fo. A, do dda. O, shit. O, ti'n allan... Os ti'n blin neu efo frustrations, boom, neu sausage, e? Ond efo croen y sausage, dyn ni mond yn iwsio rei naturiol. Brilliant. Intestines dafad ydyn nhw, ond maen nhw well na dim byd. Mae cael pasiwn yma i fi. Naturiol, o, e. Na fo, diolch yn fawr iawn. Fel ma ti'n neud sausage, e? Fel ma, di. Ti'n cael trade secrets yma. O, ie. Ond o hyn pam dylsio pobl dod i supportio butchers lleol nhw, ie? Yn union. So anghofio am di supermarket. Hyn, ti isio, ie? Un byd fel ma mewn supermarket, de. A so, hwnna i gyd ar fanna. Iawn, met. Unwaith da ni wedi rhoi'r intestine ar y peiriant, da ni barod i wneud y sausage. Mae yna dipyn o croen yma fan. Mae yna doman o groen yma. So dwi eisiau gwneud sausage mawr, crwn, sydd jyst ddim yn stopio os mynd rownd a rownd a rownd a rownd. Oce, reit o. Toulouse sausage. Y South African Boerewors, da ni'n neud felly. O, da chi'n neud hynna, da chi'n neud o. Yndan tad, mewn cylch, de. So ga i ddechrau, a wedyn mi gei di... Orffan. So, glin ar hwnna. Ar y pen glin. Ynde, just bwysa'n erbyn o. Gentle. Ynde, gafal. Ofnadwy o gentle. Sut? Na chdi, Li. Waw, dyna'n dod allan o sydyn. Waw, o. Ga i go? Gei tad, gei tad. So, bys o dan. Ia, a... Waw. Jyst gadael yr edag drwy dy law. Di be, mae'n neud gwell job a fi, mae'n iawn. Na chdi, dyna faint oedd y cig i gyd. O, brilliant. Na fo. Yna sydyn, dweud? Yes! Bwm! Bwm! Dol i fi ar un, yes! So, doran i hwnna fan'na wan, de. A ni fynd i nôl y tre yma. Neith o gyrlio, de. Ma' nhw'n edrych yn fynd i gedig, yn dydi? Ma' nhw'n, de. A dim just deud. Chdi, Li. O. A, fynd i gedig. Brilliant. Reit, ma' nhw'n barod. Ma' nhw'n barod! Da chi barod am sausage? Hey! Mae'r sausages a'r salsa'n hitio'r spot. A li cool, pobl stryd i gyd dod allan am munch. Na, ti'n be? Mae'r smell o sausage na, ia. Waw. O, y car. Y ffennel yn dod trwadd ar y diwedd. Cic o'r chili yn dod wedyn. Smoky. Crispy ar y tu allan, really juicy. Dach chi fewn am treat. Bit o'n awan, camera fan, beth ti'n meddwl o'n Mae drio i wan. Na hi, put it in your mouth, girl. Idyn galad. Mae hwnna. Anfarwol. Mae hwnna. Diolch yn fawr.